Anfet, bon, enn dokiman ki finn fer enn fwit, mo panse se enn foto de WhatsApp, ki finn, kouma zot tou kone, ki ti al ziska Lasanble. Alor, nou, nou problem, se ki fodre pa nou pratik parey, parski nou pa bliye, bann ofisie, zot kanmem ena enn Official Secrecy Act, ena plizier. Si ena ninport ki kiksoz ou trouve pa bon, al kot lotorite ki konserne. Bon, nou, nou bi se kwa? Fodre, si nou trouv kiksoz pa bon, nou al direkteman lotorite ki konserne, me koumsa nou fer fwit. Si nou tou aster zordi, tou fonksioner koumans pran WhatsApp ki tre, tre fasil, e koumans interpret sa diferaman, li pa enn move signal. Le minister inn fer so travay, li'nn met sa dan lame bann anketer, ki bannla pou vini pou deside kisannla pou fer. E konsernan Wakashio, e ki lapel ou fer a bann volonter ki pe ale, pe donn koudme, e sirtou avek enn prodwi toksik? Alor, mo remersie, parski nou tou kone sa enn Wakashio, sirtou sa delwil ki li finn deverse dan lamer, dan nou lagon. Nou tou, kom Morisien, nou tou anvi ale fer, donn, met nou koudpous pou nou protez nou lanvironnman, pou nou kapav fer kiksoz. Mwa, mo dir tou bann volonter, organiz nou bien, koumsa omwin nou kone. Par exanp, nou al laba, si nou pena enn lapel, si nou pa kone ki nou bizin fer exakteman, nou pa protez nou bien, kan nou finn tir delwil la osi, ki fason nou pe, ki kote nou pe depoz li, kouma nou pe fer li, li demann enn koordinasion, li demann enn, nou tou bizin kone kouma nou pe fer sa. Alor, mwa, mo fer enn lapel ki nou tou organiz nou bien pou nou kone kan nou rant la, ki nou pe fer, kouma nou pe fer li, anmemtan nou protez nou. Le minister de la Sante, deza, li'nn deza ofer plizier bann ekipman o minister de Lanvironnman pou ki tou dimoun kan al laba, li kapav vreman. Anmemtan, nou osi, le minister de la Sante, li pe travay osi lor bann dimoun ki expoz, ki finn afekte, pa afekte, me ki zot kanmem dan sa rezion la. Alor, nou ena de fason ki ou afekte. Enn, se ki ou al expoze mem direkteman avek le prodwi. E deziem fason d'afekte, se ki dan ler, parski kanmem, sa bann prodwi la, zot kanmem ena bann ti doz oubien bann doz toksik. Nou, seki nou pe fer avek le minister de Lanvironnman, nou pe monitor sa ler la. Epi ladan nou pe gagn, ziska ler mo kapav dir ou ki tou nou bann rapor ki nou finn gagne, pena bann sibstans toksik ki dan ler ki nou bizin inkiete. Deziem kiksoz, nou deza o nivo de bann lasante, nou deza fini prepar nou. Vedir si demin nou gagn enn ka ki, kouma nou bizin fer, parski se tou nouvo pou nou. Alor, le medsin deza finn travay, ena le pediat, le medsin, zot finn travay, le sistem dirzans finn travay. Ki nou fer an ka nou finn gagn ka, ki petet kelkenn ki finn ale pou donn koudme, apre li'nn glise, li'nn al aspire, oubien kelkenn ki'nn expoze, oubien kelkenn ki deza ena enn maladi ki apre finalman li'nn expoze, sa'nn fer li. Alor, tousala, so protokol, nou deza finn fini travay, nou pou kone kouma pou fer lapriz an sarz.